kama kwege oha. Kwa ile watu wanu kwa cheche tujibungi hano. Mumisongo yetu mukuta zilo papa wetu ndaha ne kuikala ketu menene kibumi twa mukuijako le samwendele chene bumi bwanji wendele kumeso ne banga bene wetu ndaha wende kumeso na kuijako muafwai. Tubalombe muito tabile Ce que nous demandons, c'est que vous enlevez les ennemis. nekunga kuboko tubakulomba omunge kuboko yo baba yewe si watikaya singa tubahukufa baba ketujimufu nansi mwanda si ano matunzo aje ambikuhichila makutaka twaswele kuweza ketujima dolari ne mamiyo ketujiro nekuhichila aye matunzo abituhu kuja kwa abituhu kuvala kwa abituhu ne sabuni mine abituhu ketujika tudonga na shakimu tuba mufuisha bikata papa tuba mufuisha neno kama afako tuba Le roi et moi, nous sommes vraiment extrêmement touchés d'être ici parmi vous. Mfalme anashukuru sana na anafurahi kuona wanafika yeye na bibi yake na anasikia kuguswa sana kuona mtu wako. Nous avons rencontré le professeur Mukwege à plusieurs reprises et nous lui avons promis que nous viendrions un jour vous rencontrer ici sur place à Bukavu. Tumekutanana na Professeur Mukwege mara nyingi sana na tulikuwa tulimwaidia kabisa kama tutakuja hapa ili tupate kuwaona na kuwasalimia hapa Bukavu. Nous sommes sans voix en écoutant les témoignages que nous venons d'entendre de femmes qui ont été blessées au plus profond d'elles-mêmes. Et nous sommes ici vraiment, mais plein, le roi et moi, plein d'admiration pour votre force, votre courage et votre dignité pour faire face à ces traumatismes les plus épouvantables. Tunakuwa na maneno ambayo natukosa kama tunafika hapa na ku Mama sherio. Mama sheria. Wale yote tunakaribisha kwanza bageni yetu. Bageni yetu karibu. Karibu. Tunashukuru Mungu sana. Kuona kisi Mungu angaliki na tukumbuka. Mambo mingi yenye tulipitia. Tulipitia vita, tuko napitia mauaji, tuko napitia kunyanyaswa, tuko napitia kuporwa mali zetu, na tuko napitia kulunguzwa manyumba na kubakwa. Tunashukuru sana mama. Tunashukuru sana mfalme wetu wa Belgique kwa kututia moyo. Tunashukuru sana baba. Mungu abalinde. Mungu abalinde sana baba yetu na mama yetu. Tunajikuta leo tuko na furaha sana mbele yenu. Aiki kwa baba yetu Dr. Mukwege baba kama mtukute hapa kama kati yetu mama balisha kufa wengine balisha oza na wengine balisha sijua kama niseme nini lakini baba yetu ndio maana shetu tuko hapa baba yetu Dr. Mukwege tunakushukuru sana baba tunakushukuru sana baba kwa mambo mengi uko nakufanyia tuko nakula kwa bure tuko nalala kwa bure tuko natunziwa kwa bure unatupatia walimu baba wa kutusaidia kufanya kazi ya mikono ile kwa kule nyuma baba ya kutusaidia kwa village yetu unatupatia banganga baba ya kututunza akili kusudi tusikumbuke ile mambo yenyewe alikutendeaka vile vile unatupatia mama sheri ba kutuongoza muende huku mfanye huku mfanye hivi vile vile unatupatia daktari yetu na bamganga wa kututunza baba Mungu akusaidie sana basekirite kutuka pa bakutuchunga tunaanza jisikia taboga kutembea lakini tukiona wale basekirite tunasikia moyo bie Mungu akusaidie baba yangu na uendelee kufundisha watoto yako ile moyo uko nayo baendelee kutufanyia hivi wakati tunakuomba baba yetu mfalme wa Belgique baba
baba yetu Mukwege, utuchungie yeye, utulindie sekiriti yake baba, umusaidie, umunge mkono baba, kusudi hospitali yetu isikufe baba. Tunakusi sana baba yetu. Daktari wetu musaidie. Aiki kwa daktari wetu Mukwege baba, kama tulisha kufa baba, kama tulisha kufa. Mwikale mtangwane kama daktari Mukwege akasema, kisha tuendelesha mambo yetu.